Makana ampe makkeda anre gurutta, iya ko loko nak mita selleng, noko malleppe Idul Fitri, Idul Adha, mega tu selleng. Pennola pengamardeka makkotopa siliwenna. Lettu di aspal selleng mamessa. Magi pakalu baru, waju baru, songkok baru, oto baru, sandala baru, lo mada pitani. Makkedaka magi tosi pa, koloki mita to mateppe. Koloko nak mita to mateppe, nono massempajang barajama subuh di Masjid Nur Tiga. Ah, ko tu to mateppe tu, ko tu. Pak, iyanangnge kaminang barajama subuh kaminang maressa. To mateppe tongeng pa tu tongeng-tongeng nappa nulle patettongngi sempajang subuh barajama di masjid. Makanya tu beda tu orang Islam dengan orang beriman. Mega selleng, Pak, belum tentu mateppe. Makanya maka dianre gurutta, dua mi tu onrona tu sellengnge, Pak, sisa. Alleppereng Idul Fitri, Idul Adha. Makanya Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, Pak, de' to namalampe ladde, Pak. Iya, de' to. Iya. Iyaro gellona pajoloko. Manre paccara manang mabbicara. Denengnge de' nanre denre pangkalasa. Tapi de' kalasa. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, iyatu natajengnge pa mappalettu termasuk bacaan Al-Quran kita. Makana tu ampe biasa ko engka silessuretta allene pammasena, terkadang kita mengucapkan makkeda padangngi pangaji temmari laloi akorang nappa dipatabbawa. Sitongenna makessing, makessing ladde, Pak. Tetapi makkeda tu anre gurutta lebbi pi kessinna, Pak, ipatemmaki meni untuk aleta sebelum ki ipapada. Artinya apa? Simangaji meni. Aduh. Pak, sisala itu, Pak, iya ko idi mabbui dibanding iya buraki. Tamakkiro. Sisala itu, Pak, anrena agaga e. Namo tu pakkedangi beppa, namo tu massala-sala ko idi mabbui malunra ya. Pak, iya tolong ganti ko tanya ini. Tamakkiro. Sisala itu, Pak, bere, iya ko idi tu memberikan langsung dibandingkan diwakilkan kepada keluarga. Ah, makanya tu matu malebita itu baca Al-Quran. Makessing mobbi pesantren, mobbi ki majelis taklim, apalagi di kampung kompleks tabae, megani makkokkoe majelis taklim. De' naga makkokkoe masigi, wita de' ga majelis taklim. Tapi paham, Ibu, maka dia tu majelis taklim e aja pa bana maroa kalau digoncang arisangi. Pak, mega makku majelis taklim, iya bani goncang arisangi nafanno masigi. Tetapi ko engka to mate, engka pengajian, de' ga lolokka. Makanya itu juga tujuannya majelis taklim. Makanya perlu dilatih Bapak Ibu hadirin, termasuk penyelenggaraan jenazah. Mengaji. Tetapi makessing tu mobbiki pengaji, lebbi pi kessinna ko to marialena almarhum mengaji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika saya mendengarkan Bapak Ibu menjawab salam, maitta ladde ni ceramai ko 15 menit. Jadi, kulangi paimeng, mamuare barakka'na bali baraselletta sesuai dengan apa yang kita ucapkan, mamuare eloki malai lolongengngi asalamakeng nennia barakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka taroni ulangi tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, mamuare ilolongeng maneng massanra massama barakka napaturu Puang Allah Ta'ala nasaba engkaki lo maddeppu-deppungeng ri bolana keluargata iyewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal awwalin wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal akhirin. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala ta'ala, alladzi asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu fi kitabil karim wa nahnu ala syakirina minasy syahidin. Yang sama-sama kita hormati, lebih rena neri tandere yang lebih rena. Anre Gurutta, saudara kita, senior saya, guru saya, Al Ustaz Mustamin, S.Pd., M.Pd.I., atas kepercayaan beliau sehingga nato pada engkaka yolo idempirta maneng mamuare dalam waktu yang singkat ini, insya Allah, mamuare engkaka cedde rampe-rampengekki ri tujunna pangaja, ri tujunna amatengengnge. Maka ufasekki Bapak Ibu hadirin, insya Allah de tutu naminta wala wettutta. Karena ufaham makkeda yang hadir di sini, Pak, rata-rata punnai jama-jamang yang sangat sibuk. Rata-rata engka jama-jamatta. Makanya ampai tomatoa malebbita nakui rampe matu mungkin satu, dua, tiga poin mamuare wedding ifabbarakka dalam kehidupan kita di dunia, na engkai matti insya Allah nawale Puang Allah Ta'ala mancaji appalang, na wedding ilolongang toi anyamengnge atau tongeng ri esso ri munrinna matti insya Allah. Maka kenapa tadi di awal terkait baraselleng kuulangi wekka dua? Nasaba ampe sitongenna tomatoa malebbita iyatu barasellengnge engka tu tellu rupanna perlu yang harus kita ketahui. Nomoro seddi, engka baraselleng wajib dijawab. Pada itu denre wettukku baraselleng wajib ri sesena idi jawab i marangkalinga. Makana ampe tu, Pak, ulangi mamuare, engkaki baraselleng nasaba ilupi minase lolongang barakka pamasena Puang Allah Ta'ala. Maka wajib. Yang kedua, engka to tu baraselleng de nawedding ijawab. Ko tegi tujunna, Pak Ustaz? Ketika yenre massempajang issaki i masiji'e, tidak ada satupun jamaah wettunna makkeda Puang Imang, "Assalamualaikum warahmatullah," lokka kanan, "Assalamualaikum warahmatullah," lokka kiri, degaga seddi pabbarajama makkeda, "Waalaikumsalam, Pak Imang." Kamakir. Artinya apa? Iyaro barasellengnge de metto wedding dijawab, barasellenna sempajang. Yang ketiga, engka to tu baraselleng, Pak, de talo mangkalingai jawabanna. Ko tegi tujunna, iyako labekki seddi akkuburukeng tempat pemakaman umum, iyako makkedaki, "Assalamualaikum ya ahlal kubur," de tu telo nangkalinga pebalinna, Pak, kapa barasellekki kuburuna yangkalinga, baliki di laleng kuburu nontu di palalillasi ratu motoroe. Namakkir. Artinya ketiga ini perlu itu malingi nenna ifahas sibawa madeceng. Nah, makanya ampe itu, Pak, upakkulingi denre. Nah, maka kesyukuran yang sangat luar biasa. Nasaba engkaki makkitudang-tudangeng ri onrong iyewe, mamuare mancaji saba nassabari nafaturu barakkana pamasena Puang Allah Ta'ala sebagai appalang patta'ziah. Pabbenengengngi tu dite appalanna tu loi tau matta'ziah, Pak, de tu gaga tau, Pak, de gaga lo monro i bolana untuk hadir menghadiri yang namanya acara takziah. Dena mitu nafitangi Puang Allah Ta'ala. Maka kata Nabi, iyatu tau lo matta'ziah, Pak, ibaratnya pahalanya pada loppona Gunung Uhud. Satu kirat artinya diibaratkan Gunung Uhud. Iyaro loppona Ulu Uhud, Pak, 7 kilo lampena. Idina bayangkangngi loppona. Makana tu, Pak, alhamdulillah, iya ko nulle pakedoi watakkale, ifarengngi cakkaruddu'e salai anontongengnge untuk dagaragai keluargata yang sedang ditimpa musibah kematian. Nah, makana tu, Pak, laoki mattakziah, amoi dega paccarama ko engkani maddeppungeng, itu termasuk takziah. Makana tu ko lokaki, Pak, engka informasi, kita datang untuk menghibur dan nia engkaki pagiling sumange silessuretta. Yang kedua, makkotoparo paimeng salawa nennia pappassalama masse nurikkeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan senantiasa mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Ampe tu ko dirampe asenna Nabitta, accinrolaki nasaba salawa. Ade to tu namarigaga tu malentingi salawai. Aja na tabici nasaba iya salawai kaminang makessing. Bahkan di bulan Sya'ban ini, di mana bulan diturunkannya perintah salawat. Sinarampe makkatobba ilalenna, Pak, masigi e ko Jumai. Ri makkadanna, "Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sitongenna Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na massalawai lao ri Nabitta. Eh, sininna to mateppe, assalawaki Nabitta dengan sebaik-baiknya salawat. Makana ko dirampe asenna Nabitta, maka kita engka laloki bergesmas, engka toki maccinrola, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Aja na to mappangewang, pake Sayyidina, de na pake Sayyidina, aja na to sisala. Ai, persoalan salawat ni baca de, amega tu si mappappangewas. Ya ko de loki pake Sayyidina, de to melo pake, silahkan. Iya. Bahkan kita bersyukur mage, Pak, Bu. Iya tu lalenna sempajangnge engka tu salawat kaminang makessing, nasaba salawat sempurna ketika engkaki mattahiyya. Iya, itu salawat sempurna ko. Ko furai puada makkada, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid." Iyanaro salawat kaminang makessing. Itu ampe ko to massempajang, Pak, itu salawat sempurna itu sitongenna. Makana tu ko dibaca ero, Pak, aja na tu mapperi-peri ladde. Makanya itulah yang perlu kita tanamkan dalam kehidupan kita, simata engkaki mappoji-poji Nabitta, dan bahkan iya tu paddoangengnge, Bapak Ibu hadirin, terkadang itu, Pak, lambai ikabulkangngi seddi farillo doanna atanna Puang Allah Ta'ala, nako de nafammulai nasaba salawat. Makana tu, Pak, engkani tu idi di Kabupaten Bone, ketika engka tu acara hajjatta, de tu seddinna makessing ko de natettongengngi salawat. Ibu, ha? Barasanji. Lecce bola barasanji, salamaki bolata barasanjiwi, engka otota barasanjiwi, botting anakta ibarasanjisi. Aga pi, Bu? Makkulawi wijatta barasanji to, isunna i anak ibarasanji to, syukuran P3K, pegawai negeri, polisi, tentara, barasanji to, magai mamuare barakka'na yatu barasanji dengan kisah Nabi dan salawatnya, mamuare napabbarakka yatu jama-jamatta. Tetapi biasa terjadi, siladde ni matu pabbarasanji, Fong Imang, Pak Ustad, marukka toi tauwe sisa. Malentingengngi sammenna pabbicarai dibanding pabbarasanji. Ini kenapa saya katakan, Pak, ini pengalaman pribadi. De naga mic, de to naga kipas. Alhamdulillah, takko gemo kipas. Sitongenna denre, Pak. Denre posi utangnga, tapi de gampang. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makanya Bapak Ibu hadirin, inilah yang terkadang, Pak, kita de dipedulikan, de maknai selawat dengan baik. Siladdeki mabbarasanji, siladdo toki marukka. Karena ini salawat, Pak, engka tu salawat ilalenna. Makanya sitongenna bennengngengnge tu barasanjie, Pak, ibettuangi, na dega tu lo maccurita. Makanya tu de tu margai, Pak, bettuangi tu, Pak, barasanji, namo tappa sipassalemmoa. Pammulanna batu, Pak, dibettuangi, pasti kita akan merasakan kehadiran Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapa engkaki rampei sibawa madeceng. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. Eh, Puang, bau-bau ri lalo yakkuburukeng rampe-rampe malebbina to riamaseta, nasaba bau-bauang mompoe pole ri pammaseta nennia pappassalamata, Puang. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Eh, Puang, salawaki enrengnge pabarakkaki masse ri pangulukeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to nasserie pammase nennia salamakeng. Iya ku makkiro, Pak, kira-kira lo mopi marukka, Bu? Dena. Iya, insya Allah dena. Nah, makanya Bapak Ibu hadirin, inilah yang perlu kita tanamkan dalam kehidupan kita, perbanyak bersalawat. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko ele, iya ko subui, ko motoki ko subuh maelo massempajang subuh. Kutanaiki kira-kira aga yatterusi, Bapak Ibu hadirin. Bu, iya ko motoki ko subuh aga natterusi? Ye, lokkaki majjenne atau iye yolo? Iye ga yolo atau lo majjenne? Ah, jujur ki, Pak, wissemmo, lomuki utanai. Nah, magi datterusi, Pak, nasaba ini sumber informasi, Bapak Ibu hadirin. Ya ko engka to makkoki, Pak, de gaga ko kita putus komunikasi, putus informasi. Pak, ko manengngi sumber informasi. Setiap hari, Pak, mattama ri HP-ta, engka tu makkiring, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah saudara kita, sahabat kita. Setiap hari masuk di grup, masuk di WhatsApp, tama di lettingnge, grup lettingnge, grup sahabat, grup arisan, majelis taklim, Pak. Setiap waktu, Pak, singkat tama grup, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya, ko mitaki informasi, Pak, berita duka seperti ini, langsung yatto ke laleng atitta. Hari ini, ini baca statusna tauwe mate, tapi boleh jadi hari depan, besok baca sangadie, ini tosi diabura status. Tidak menutup kemungkinan. Makana iyatu idi to tuoe, Pak, pasti mati. Jadi ko engka tomi to mati, aja memang tatuo. Karena iyatu to tuoe mati. Nasaba iya tommi tu, Pak, tuoe na mate. Karena makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Iya manenna makkinyawa pasti mate. Iya. Jadi ko engka to de nalo mate, aja to manyawa. Nah, makkiro, Pak. Nah, jadi makkiro, Pak, prinsipna, Pak. Makanya ampe tu, Pak, ko engka informasi, makanya kita datang untuk melayat. Sitongenna iyatu lo malayat, Pak, sitongenna engka mancaji fangaja bagi kita. Pak, engka tu dua fangaja ri lino, engka naseng anre gurutta fangaja mabbicara, engka to tu fangaja mammekko. Iya ko maeloki mita fangaja mabbicara, biasa motu, Pak, mabbicara, Pak, idi indo ambe'e. Ko difangajari anakta, iyatu fangaja mabbicara asenna. Na, atinuluko massikola, attunru-tunruko, engka to mera padang macca dello kuita anakna yanu. Na, iko mammotoro ko massu pole-pole, aja na mumadire, Pak, makkokkoe kecelakaan luar biasa. Amo tu mase masa tassarewa ko na, yang penting ko de to tu madire, biasa mo tu mawasa de to na maladde. Ini pangaja orang tua kita. Na, iya ko mette ri tomatoena, engkaki mappuang, engkaki mappakalebbi, mappakatabe, nasaba nigi-nigi pakalebbi padanna rupa tau, lisu napakalebbi alena. Ini pangaja mabbicara senna. Tapi ko loki mita sitongenna fangaja mammekkoe, datang ke rumah orang mati. Makana tu fa'loki tu penyelenggaraan jenazah parellu fardu. Tapi fardunya fardu kifayah. Bedanya fardu kifayah dengan fardu ain. Iya ko fardu ain sempajang issata fardu ain kennai. Jakkammeng ampe makkedaki massempajang lakkai, iya dena massempajang indona e. Sala tu. Kadena siwakkileki tau. Ya tosi kalau fardu kifayah, pada loki penyelenggaraan jenazah. Ketika ada satu dua orang sudah mewakilkan kita pekerjaan situ, pasti kita sudah terwakilkan, Bapak Ibu hadirin. Tapi siturunna, sigellorenna engka toki hadir. Makanya itu lo malaya pa pangaja loppo tu. Makanya ketika kita mendengarkan informasi datang, namo cinampe moki. Nappiki tu bunga mita bendera putih tettor riolo bolana lapong to mate. Pasti tu pammetto ri lalenna atitta. Bai dasengnge ajjaleng tassilalona. Boleh jadi hari ini riolo bolana tauwe dipaccicco bendera putih, tapi tidak menutup kemungkinan baje sengadi lecce riolo bolata. Iya, iya, atitta metto. Jokka siki matu tama mita siki pappulereng keranda mayat. Aja to mitau ko perlu garu i cedde ko labaki. Nasaba kendaraan ta mana motu ini. Bettuangenna ada, labeki tatangngai, amo mega waramparang ilino, amo mega tu pa waramparatta ilino, iya mana matoi pada diola. Betapa banyak kendaraan, Pak. Bahkan terkadang saya sampaikan, mega tu oto mabbarisi yolo bolata, yolona tokota, yolona bolata. Tapi narekko mateki, walaupun pada dasarnya ero otoe wassele resota turu puse'e, tetapi magi ko mateki, dega wijatta keluargata lo lurengaki otota lo ke kuburungnge. Pasti makkeda, "Obi ambulans." Pak mega mo. Dia tu kalau pagi otona malureng to mate, Budi. Jarang wita ko engka, Pak, satu dua mi. Namo lebih 10 otona, bahkan namo, Pak, belum oto, Pak, ambulans mato nobi. Nah, kalau dia tu kepikiriki wassele resona lapong to mate, itu oto jolo mabbarisi. Karena ini dunia, Bapak Ibu hadirin. Makanya saya pernah sampaikan kepada setiap tempat di mana saya berada. Makkeda mawi dicicci ladde yasengnge amatengeng. Nah, iyatu amatengengnge, Pak, dena wedding yakkuragangeng. Bahkan kematian ini adalah nikmat bagi orang yang beriman, Bapak Ibu hadirin. Aja tu mitau. Pak, de tu gaga yaseng, Pak, lari dari kematian. Iya. Makanya, Pak, masuk lagi kita. Makanya ampe tu makkedaki lauki lokka malayat. Begitu, Budi? Bu, loki lokka malayat ko engka to mate, Bu, to? Melayat. Tapi banyak orang melayat sebenarnya tidak melayat. Pak melayat, pakkalamperenna melihat mayat, mega to lokkoi bolana to mate, dena engka nita to mate. Betul nggak, Bu? Betul? Betul? Iya. Angaku nih. Karena yang pertama, Pak, alasannya makkeda mafella, dekku biasa mafella ilaleng. Yang kedua, mitauka, Pak, ko puraka mita to mate ku katulu-tului. Tapi hanya begitu. Nah, sitongenna itu malaya yang melihat mayat. Kenapa, Pak, kita mau melihat mayat? Nasaba sitongenna iyatu to mate, Pak, ko puri cemme to tuo, diakkai di ruang tamu arega keluarga, lo metto dappitangngi. Pak, seandainya mayat tidak mau diperlihatkan, sobbui kamarae. Kamakkiro bahasana. Tetapi moi, Pak, dappitangngi iya manenna to fole, makkeda tatangngai to matoakku, tatangngai to tuoe pura tuo, makko maneng motoro matu modeletta, namo maga lessitta makkoe, matojo makacima pada burae, makko maneng ro modeletta. Itu pelajaran. Makanya tu, Pak, tatimpa, makanya tu disampo, sujar supaya iyaro keluarga dekatnya dena maladde tatteri-teri ko niti tappana, makanya disampo. Tetapi pas sampona taccilapi supaya bisa buka tutup. Kamakkiro. Jadi kalau kan itu malaya tabuka lalu ini mau cinampe. Iya ko wedding ikarawa, Pak, takarawai. Takacima tu, Pak, jukuna lapong to mate, pasiseddingi jukuta. Bahwa baje sengadi makkotoro modeletta. Itulah. Metto'ni tu di atitta. Ah, mumponi tu pangajamang makkoi. Oh, dasengnge amate ini. Taccilalona. Pole moro denre pasae, laleng ati. Oh, pole moro denre mabbalanca. Saya rata-rata, Pak, saya dari takziah di kemarin kecelakaan seorang guru. Pole mappagguru sikola, Pak, kecelakaan di jalan. Ada juga kemarin, Pak, keluarga dari Pattiro Mampu dua bocoe meninggal, anak-anak mpunoi assilalengenna. Tidak ada yang tahu kematian, Bapak Ibu hadirin. Maka inilah yang menjadi pelajaran bagi kita bahwa pasti menghadapi kematian. Dan yang ketiga, Pak, ko loki di bolana to mate, doakan itu orang mati. Illo doangengngi. Makanya itu, Pak, aga paddoangenna tatangngai. Iya ko urane mate, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ko makkunrai, Allahummaghfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha. Ko de' apa tu yaro, bacangi Fatihah. Afdalud du'a Fatihatil Kitab. Ko de' apa Al-Fatihah, Alhamdulillah. Ah, iya mato. Iya, Pak, mega tu biasa kasi tak to mato de' napal Al-Fatihah, ko Alhamdulillah napala mate. Ya, jadi Fatihah dan Alhamdulillah aja tu si salah. Maka makir. Nah, makanya tu kak bacakan kita, itulah perlu kita doakan. Makanya iya tu natajengnge tu tufatul lauta adalah doa. Makana tu mappaddeppungeng makkoe, Pak, doakan keluarga kita. Maka saya minta kepada ati malebbina, tomatoa malebbita untuk mengikhlaskan suratul Fatihah lo ri ale malebbina almarhumah Ibu Hajjah Tawasa Ala Hasimiyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Makanya ini perlu, Bapak Ibu hadirin. Ko teki makessing ladde millau doang, amo de' lokki kuburu'e, Pak, ko mabela. Pak, ko lopi lokki kuburu'e memiliki waktu yang paling lama. Cukup nako puraki massempajang, sisipkan waktu doakan orang tua kita. Doakan orang tua latutta, neneta sampai kapan pun. Iya. Pak, iya ko iya, Pak, dibaca, Pak, dipakai itu luar biasa. Makanya itu perlu kita doakan. Pak, iya itu, Pak, lettu. Katona makkeda keluarga, makkeda de' nalettu, makkeda itu to rugi. Sampai tidak sampai de' rugitta. Lettu i pale iya memang ipu minasa. De' pale nalettu, Pak, de' to rugi lolongeng iya pala, Pak, mabbaca ki Akorang. Iya tu, Pak, Akorang tenna lagi dibaca, yangkalinga mi semua deceng. Lolongeng toki marangkalinga. Makanya itu, Pak, doa perlu. Namegani makkokkoe, Pak, de' naga tak wita lo millau doa. Ega toni wita silessuretta. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Weh, kada motor baru. Iya, kenapa saya tahu, Pak? Nasaba saya keliling khutbah Jumat. Baik, apalagi di kampung-kampung. Nappi kilo millau doa mareni motor ojek seliu masigi. Rang, rang, motor ojek AC. Pulang ti samanna. Tudakki cinampe illau ki ri Puang Allah Taala. Mappesona buruk tu iya tu atae, nako de' nengka nillau di Puanna. Tapi bagaimana cara kita meminta? Isseppi makkeda aga tillau. Kenapa banyak orang sekarang, Pak, keliru? De' nisseng makkeda aga we nillau. Saya kasih perumpamaan, ketika engka anak ditiwi lokki bolana lato'na di kampongnge, iya ko eppo mabbicara lato'na, terkadang makkere-kere lato'e majjallo eppoe. Magai, eppo mamba Indonesia, lato mamba Ogi. Awi naseng anakmu ro, dia itu mengerti. Kenapa? Orang tua tidak paham bahasa Indonesia, eppo tidak paham bahasa Bugis. Makanya harus connect, Pak. Makanya itu paddoangengnge de' tu tu maki mabbahasa Arab pi. Contoh, paddoangeng kedua orang tua, kita diajarkan, "Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." E Puang, addampengengngi sining dosaku, dosana ripajajiakku, e Puang, poji tomatoakku, Puang, poji pappojinna tomatoakku wettukku beccu, Puang. Iyanatu diamba. Daripada yamba yara'na de' issengngi bettuanna. Iya. Makanya itu, Pak, perlu doa terus konektivitas pada mau tu, Pak, jaringannya. Iya tu ditakkiri WA, Pak, nako de'na magello jaringannya, de' gaga tower makawe komitu. Iya. Makanya ini. Makanya saya kasih perumpamaan, Bapak Ibu hadirin. Assatarimangenna tu, Pak, termasuk memahami apa yang kita minta. Iya ko de'pa pale nawerekki Puang Allah Taala, berarti itu bukan cocok untuk kita. Pak, Puang Allah Taala naisseng makkada aga akkattana atanna, tapi terkadang kita tidak memahami makkada sebenarnya magello madeceng sesena Puang Allah Taala. Makanya doa. Bahkan kita diajarkan doa untuk keluarga saudara kita. Allahummaghfir muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Eh Puang, addampengeng maneng sininna dosa-dosana selleng urane makkutopa selleng makkunrai. Eh Puang, addampengeng to sininna dosa-dosana to mateppe urane to mateppe makkunrai. Makkutopa to tuo nennia wal amwat to mate. Makana ko nabaca pakkotopa iya, Pak, makkedaki tu idi dimunri. Amin. Karena ko iya dibaca iya, Pak, iya nangeda seddoa sipulung. Doa umum. Mappammula neneta silapi lettu sisebbu lapi, kamanani koe. Pakoloki, Pak, dibaki lettu saliweng pola, Pak, de nagenna baki. Kamakkiro. Kamega tu makkokko biasa kuburan lapora, Pak, tallebbi 40 baki lenne. Malippuno Pak Ima, Pak, lai-laisa, Pak, baca. Eh? Biasa tu lai-laisa, Pak, baca. Na didanre pella konro, na didanre pella manu popo. Gangkana magaliti. Jadi kutani kampongnge, Pak, dipajekko diapalo, padahal makkada kaya ubacaki tu. Tapi de tulle menre rakyat, de tulle ki posi bola. Marippa bateku. Nasaba ko paddoangeng secara umum, kamanani ko ri lalenna. To tuo, to mate, to mateppe ura, to mateppe makkunrai. Pitu lapi cowali diawa diaseng saloe dan soe, kamanani ko. Tidak perlu dipabbagi-bagian. Kenapa? Karena magi, Pak, engka tu nasengnge panritata. Halusu mattarima, halusu tona mabberang. Yeko kassara mattarima, kassara tona mabberang. De tu nasiruntu ko halusu melo tarimai, na kassara massorona. Kamakkiro. Maka Bapak Ibu ampai itu matu malebbiki, silessureng malebbiki engkae rimasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini perlu. Pak, biasa tu mabbaca kita lebih 10 bagi tellu mi to manre na jene ni ada sepenni. Ibu, sesi aleta. Ini suruh ki. Hah? Sitongenna ya tu mappalenna untuk to poleta. Na mega biasa mabbaca, Pak, mabbaca sipattungke mabbaca nacala tangenna. Nafanre ero de ditai, de nopi bali bolana. Makkiro. Sitongenna itu palene, obbi manengi tau manre mage. Mega tu millo doangengi barakka'na wassele'e. Nasaba koloi manre nabacai, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Eh, Puang, pabbarakkakengngi pappadalle'e, pappedalle'ta, Puang, mudahan mabbarakka yanre salama lettu lino lettu akhir. Aku dina barakka lo tu ya, deh. Makanya itu perlu, Bapak Ibu hadirin. Makanya kenapa dua kali didobel, muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Nasaba sellengnge, Pak, belum tentu tu mateppe. Banyak orang Islam tapi tidak semua orang mateppe, Bapak Ibu hadirin. Tetapi ko mateppe sudah beriman, sudah pasti Islam. Makana ampe makkeda anre gurutta, ya koloko nak mita selleng, noko malleppe Idul Fitri, Idul Adha, mega tu selleng. Pennola pengamardeka makkotopa siliwenna. Lettu di aspali selleng mamessa. Magi pakalu baru, waju baru, songko baru, oto baru, sandala baru, lo mada pitani. Makkedaka magi tosi, Pak, koloki mita to mateppe. Koloko nak mita to mateppe, nono massempajang barajama subuh di Masjid Nur Tijarah. Ah, ko tu to mateppe tu, ko tu. Pak, iyanangnge kaminang barajama subuh kaminang maressa. To mateppe tongeng pa tu, tongeng-tongeng nappa nulle patettongeng sempajang subuh barajama di masjid. Makanya tu beda tu orang Islam dengan orang beriman. Mega selleng, Pak, belum tentu mateppe. Makanya maka dianre gurutta, dua mitu onrona tu sellengnge, Pak, sisa. Alleppereng Idul Fitri, Idul Adha. Makanya Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, Pak, de to namalampe lagi. Iya, de to. Iya. Iyaro gellona pajoloko. Manre paccara manang mabbicara. Bennengnge de nanre denre pangkalasa. Tapi de kalasa. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, iya tu natajengnge pamappalettu termasuk bacaan Al-Quran kita. Makana tu ampe biasa ko engka silessuretta lele pammasena, terkadang kita mengucapkan makkeda padangngi pangaji temmari laloi akorang nappa dipatabbawa. Sitongenna makessing, makessing ladde, Pak. Tetapi makkeda tu anre gurutta lebbipi kessinna, Pak, ipatemmaki meni untuk aleta sebelum ki ipapada. Artinya apa? Simangaji meni. Aduh. Pak, sisala itu, Pak, iya ko idi mabbui dibanding iya puraki. Tamakkiro. Sisala tu, Pak, anrena agagae. Namo tu pakkedangi beppae, namo tu massala-sala ko idi mabbui malunra yanre. Pak, iga tollo ganti ko tadi. Tamakkiro. Sisala tu pabbere, ya ko idi tu memberikan langsung dibandingkan diwakilkan kepada keluarga. Makanya tomatoa malebbita itu baca Al-Quran. Makessing mobbi pesantren, mobbiki majelis taklim, apalagi di kampung kompleks Tabae, megani makkokkoe majelis taklim. De naga makkokkoe masigi, mita dega majelis taklim. Tapi paham, Ibu, maka dia tu majelis taklim e aja pabana maroa ko lo digoncang arisangi. Pak, mega makku majelis taklim, ya bani goncang arisangi nafanno masigi. Tetapi ko engka to mate, engka pengajian, dega loloka. Makanya itu juga tujuannya majelis taklim. Makanya perlu dilatih Bapak Ibu hadirin, termasuk penyelenggaraan jenazah. Mengaji. Tetapi makessing tu mobbiki pengaji, lebbi pi kessinna ko to marialena almarhum mengaji. Iya. Anak, manettu, eppo, saudara, sepupu, semua keluarga dekat itu yang paling bagus mengaji. Makanya sekarang, Pak, mega tu mitau mengaji to mate. Nasaya mitau ka Pak Ustaz, Pak, keburu angkalinga to mate nasa tabbongka-bongka to mate. Ya ko mengaji to mate ki. Kutanai makateki pura mita to mate tabbongka. Ko di Bone mattulili na depa kan ko ita to mate tabbongka-bongka. Maka korban sinetron ki kapa depo. RCTI Rahasia Ilahi. Asap. Itu sitongenna magi ampe makkeda to matoa tabbongka to mate sebagai teguran bagi kita. Nasaba iyanatu paddappitorang anre gurutta riolo to matoa panritata supaya ko to mangaji to mate aja tabaca feroi. Bahkan bukan mengaji to mate, untuk mangaji, Pak, aja lalo baca feroi. Na mega makkokkoe mangaji, Pak, yang penting, oh, temme'ni. Karena iro nabbilangi makkeda deceng pokoro mangaji, Pak, bekka 10 temme. Bangga dengan tamatnya banyak kalinya. Tapi de nengka iyatokeng makkeda namo tu pakkedangnge ciceng temme ko makessingi bacana. Kamagiro, Pak. Na mega wi temakku gelo ko mangaji to mate, Pak. Pammulanna mi namalanti na paccappana. Bismillahirrahmanirrahim. Amakoni. Tadi patati patati Pak Quran. Sekalina masuk sanggarae, sadaqallahul azim. Ada tu. Nah, dia kan kalina. Kamagiro, Pak. Magi tu macau, Pak. Ini nak kena. Aneh tu. Ayo, ternyata ini lupa kena, Pak. Mega mi kondo saliwas. Ayo. Kenapa? Nasaba iya tu ampe tu ko mangaji ki riolo engka mana motu ka pakkampota. Saya masih ingat dulu, Pak, ko mangaji ki bolana neneta latota i kampongnge riolo. Sengaja mappacculentingekki mangaji. Kenapa? Iya ko salai bacata, napagguruki gurutta. Amoni mangajiki ilego-lego bolana gurutta, mannasui dapurengnge, nangkalingai ko de nallepa, de nalampe, de nassaddu. Arambe perhatikan si magi makalelewang kalinga bacana ro, massaddu ke paro. Tidak melihat Al-Quran, tapi napahangi, Pak, makalelengi bacana. Jadi engka tu biasa riolo mangaji ditembak, sitembak tau, salana pattujunna. Sekarang, Pak, bukan cuma HP di silent, biar mangaji silent juga. Mangaji diam. Ih, nah itu mangaji, Pak, aja mu silent nih, ladde ih. Mangaji liwat dodo sekali na makkaroki, palona reppa salongi. Makkiro. Bah, de lo cau. Idi cuma kali. Mabe itu Pak buka roki boy, iya. Muhammad Rasulullah. Iya, luar biasa. Makanya inilah yang harus dijadikan sebagai konsep dasar kita. Makkeda itu Pak baca Quran de itu namarigai lentingi, de marigai ladde nasaba itu ada dan Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya perlu Bapak Ibu hadirin, kenapa kita mengatakan tabbongkang to mate? Tennia sebenarnya to mate tabbongkang. Idi dipatabbongkang-bongkang mati baja sangadie, Pak, dari malaikat Mungkar dan Nakir, nako dia engkaki baca Quran, Pak, dengan sengaja, dengan tidak bagus baca Al-Quran. Makanya, warattilil Qur'ana tartila. Dibaca Qurannya dengan baik dan benar. Jadi, mampai itu, Pak, mangaji ki. Mega tu makkoke kejadian luar biasa. Ini yang paling saya heran, Pak, di kampung sekarang. Toke mangobbi, Pak, barasanji. Tabe Pak Ustaz, engka to niakku. Ko engka decenna anakku, loka panre temme, ilo tokka mabbarasanji mappanre temme, pasitanre ulaweng. Baik, ladde pa cita-cita. Pammasena Puang Allah Ta'ala, panre temme de anak puce de ma. Ini pengantin, Pak, sering saya temukan seperti ini. Saya tanya imam, maka Puang Imam, ya, ko de nisseng mangaji, dia patto anre temme. Magi, Pak, maccoe toki tu madosa. Iya tommi tu biasa, temmana ko macca. Amunnya napa yang penting nulle bedakan huruf e. Na mega wita, Pak, to dipangaji, makkeda Puang Imam bacai Wadduha lo yase. Makkeda de wisseng Pak Imam, malampe ladde kapana ko cocok ni Alhaku lo yase. Naseng de tu wisseng Pak Imam. Maka jadi, makkeda si Pak Imam paki pale, iya baca jelloi. Gello'na Pak Imam. Nabaca Alhaku Puang Imam, najelloi Pak Wal Asri botting. Aju cenning topa napake, nagala topa sotinga. Masya Allah. De na nisseng mangaji, de topa nisseng jello. Ini yang terjadi, Pak. Dan yang paling heran, Pak, taddampengakka maraja. Banyak orang tua malu, masiri, de nakenna subola, nasaba de nalulusu polisi anakna. Masiri de nalo mita tau, nasaba de nalulusu tentara anakna. Tapi banyak orang tua, Pak, de namasiri dipanre temme anak de nisseng mangaji, macawa-cawa nagala sotinga. Masya Allah. Jadi inilah yang menjadi dasar bagi kita. Iga lo kiringangi Fatihah, iga lo lalengaki Yasin. Makanya orang sakit, Pak, orang sakarat, maladde lasana, Pak, de tu namariga baca-bacaki Yasin. Makanya banyak orang sekarang, Pak, de lo baca Yasin, Pak, naseng lo ko magatti mpuno. Mana ke Yasin lo mabbuno? Bainengnge Yasin mabbuno, nyampe tu, Pak, juno ko ke bombeta. Baca ni Yasin tu puasa na cuka cadoti. Nah, makiro, Pak. Bagaimana Yasin? Yasin adalah bennengnge to, Pak, jantungna yatu Yasin, puncak dari segala doa, dan kita niatkan mempermudah dari segala urusan. Engka to masessa-sessa mate mette di pamadang, baca ni Yasin ijappi pasoro. Yasengnge dijappi pasoro, assoronganni ri Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, yako memang pale lo maponco sunge'na lapong tomatoakku, engkaki male masiga aja namitta mono masessa Puang. Yako pale memang lo malampe sunge'na, tacappu penyakitna Puang, wedding sehat memang pappada ri mulanna. Iya tu biasa dassorongan. Jadi Yasin itu, Pak, mempermudah. Yarega memperlancar, pappelomo. Engka nana indo anak matengnge melo memana pamasessa. Baca Yasin, barakkana Yasin, pinungangi wai, mamuare na wedding malaleng, Pak, iya matu nola tama, iya matu nola massu. Engka to matengnge, Pak, dena tabukka jodona, loni assara, dega massuroi. Baca Yasin. Pak, loni mangaribi na de topa lettu. Ini na paham. Baca Yasin. Engka to, Pak, matengnge-tengnge sedih, Pak, bukka jama-jamanna. Baca surah Yasin. Karena Yasin mempermudah dari segala urusan kita. Ya ko engka moki yakin ri Puang Allah Ta'ala, Pak, mabbere pappedalle. Makanya kata Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Bahkan di dalam Al-Quran surah Ar-Rahman 31 kali diulang Allah, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Pappenyameng tegai massakkarangnge nabberangngi Puang Allah Ta'ala. Makanya terus, Pak, mengaji. Yang ketiga, yang terakhir, ina tajeng tu, Pak, almarhumah termasuk, Pak, ini. Barakka'na itu mappanreki, Pak, bersedekah makanan, bersedekah kita pakaian, maka siladde tu. Makana tu, Pak, ampe tu ko engka to mate biasa tu ke passidekka pakeanna. Tawana passuru, tawana pattimpa tana, tawana baca talqin dan sebagainya. Itu di kampung. Tapi saya sudah sampaikan, makkeda de'na tu nasikenna, Pak, nasipaham makkokkoe. Artinya zamannya beda. Magi riolo massidekka pakeakki, nasaba riolo tepa makurang pakeanna. Imangnge kada taceddi duami, katte'e tattellu tasseddimi, Pak, pakeanna. Tapi sekarang, Pak, de'na namakessing yassidekka pakeanna magi. Makkokko tauwe, Pak, de'na gaga pakeanna. Bahkan yang paling banyak pakainya sekarang, Pak, ko dibuka lemaritta, termasuk ibu-ibu, mohon maaf, terkadang ceddi lemari de'na gaga. Baju pestana mopa, Pak, taddo lemari de'na gaga. Pak, siko botting sappusenna magugguru si. Rata-rata harganya mahal, magi wisseng, Pak, rata-rata ko di Bombay beli. Kamakiro. Tapi bapak-bapak, Pak, namo taccipolo lemari genne. Betul, Pak? Betul. Nasaba iya makurang tojo ku bola. Ibu-ibu mi teppe'na, Masya Allah. Maka namotu maga solina pakeatta ipake makkokkoangnge, fakaluta wajutta ipake makkokkoangnge, Pak. Lama kemudian, Pak, makan waktu pasti akan hangus, pasti akan luntur, pasti akan lapu, Pak, rusak. Engka maneng motu, Pak, dioro pallului ditaro. Semahal apapun pakaian kita, engka maneng dioro teme-temengi pallului ditaro. Namo maga solina anre-anre tama ilalenna babuata wettatta, ko maneng motu kalau seda dia. Betul? Artinya apa? Loki pakaian makessing, pakaian mabiasa, pasti akan lapuk dimakan waktu. Anreta tama ko di babuata, nasi kuning 10.000 di pinggir jalan, makan restoran, Pak, 1 juta, ko maneng motu di kalau seda dia. De'gaga makkeda iya lo pa di kamar apa masuli wali adenre. Pa di kamar de tinro na ele. Ini kalau merki sila ura pa de kamar bona. Artinya apa? Semua yang masuk, semua yang kita pakai, tennia tu idi mappunnangi sitongenna. Yang kita miliki adalah iya tu diabberang. Sedekah, Bapak Ibu hadirin. Iya. Sedekah yang paling mudah, yang paling murah adalah sedekah senyuman. Nah, terkadang makkuke, Pak, namo cawana tau masessa to nasidekah. Engka metto tau, Pak, namo marennui macai to. Hi, namo silalona engka duina tadi, Pak, macai tuttu metto tappana. Makana makkeda anre gurutta, ko melo ko sappa beneng, sappa meni makkunrai, Pak, si macawa-cawa cabberue, Pak, pole dalle iya tu. Iya ko engka tappa makkunrai patana puaka puang. Iya ko si massamaru, ai. Ajana mulokka bolana de tu ga kopi massu. Sedangkan cawana mareddi nabbera onco pue fallana. Makkuiro. Makana tu ko engka si macawa cabberu to manyamekki nawa, Pak, magello tu tu pappedallena Puang Allah Taala. Iya, makanya, Pak, dalam hadis makkeda ko engka tu tau sibombe narapi tellungesso. Kafir ni iya tu, Pak. Menutup, Bapak Ibu hadirin. Makanya, tapi sekarang terjadi, Pak, jangankan tellungesso. Mega tawita makkukku silessuretta, Pak, sibombe ceddi periode. Paham maksudna, Bu, ro? Sibombe satu periode. Selama iro mancaji pimpinan, dena kena serana. Di kampung banyak, Pak. Pura maccodo desa, ta ceddi periode sibombe. Ceddi lebo di atas, ceddi lebo di lau. Ko ompong desa, bombe dua periode. Sedangkan tellungesso kafir itu, Pak, nako tasseddi periode sataung. Ini nih bilang, makanya selalu saya sampaikan bahwa selalu kita harus jadikan sebagai pelajaran bahwa senantiasa kita harus menjadikan bahwa kita senantiasa berbagi. Mudah-mudahan, Pak, appalanna ye appanrengetta ye, appalanna tu, Pak, kita menyiapkan makanan ini, mamuare, Pak, kita kirimkan kepada almarhumah. Dan terakhir, karena ini merupakan malam terakhir, baje sangadi, Pak, loki tampungi keluarga silessuretta, usahakan, Pak, de tu namangking terlalu mewah. Pak, iya tu attampungengnge dua mitu tujuanna. Nomoro seddi, mappaddeppungeng keluarga jauh, keluarga dekat untuk menyambung silaturahim. Dena katu siruntu-siruntu ki di acara tampung. Yang kedua, supaya menandakan, Pak, engka tanda nataro, Pak, supaya ro anak eppona dena sempa mite nenena latona, supaya diperlihatkan makkedai lako buruna latomuna. Tidak perlu pakai batu soppeng yang harga 10 juta. Tidak perlu pakai marmer, Pak, yang 3 senti tebalnya. Tidak perlu pakai sapo stainless, Pak. Namo tu sapo stainless inogi natamaki moto Mungkar dan Nakir. De nengka da makkeda Mungkar jumpa di situ, Pak, gelo sapo. Semua masuk, Bapak Ibu hadirin. Namo tu disapo tette tama Mungkar Nakir. Artinya apa? Namo mapu cantik ko burune, semuanya, Pak, pakkita lino mimitai. Ko paling engka mega makkari sesena keluargana, lebih baik masukkan ke masjid. Tabe, Pak Imam, bendahara, engka cedde wassele'na pole keluargae, kumpulanna anak-anakna kasi mamuare appalana patatteppa lao ri tomatoa. Lolongang tomatoa, lolongang tokki nasaba gara-gara idi to massumbang. Makanya bulan suci Ramadan mega tu to mate, Pak, lisu massumbang, karena rata-rata almarhum almarhumah tu diteppu ko apposang. Weddikki masiri, sedangkan to mate, Pak, massumbang onco pi idi to tuo. Kamakiro buta. Makanya Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya berikan yang terbaik. Maka tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki yang dimuliakan Allah Ta'ala, maka mudah-mudahan keberkahan pemberian kita akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mancaji laleng malempu, laleng madeceng, dan semuanya kita inginkan keberkahan yang insya Allah dimiliki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sebagai kesimpulan, yang pertama adalah fadilah. Tapadecengi hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala, hablum minallah, madeceng toni hubungatta ri padatta winru napancaji Puang Allah Ta'ala, hablum minannas. Yang kedua, fastabiqul khairat, lomba-lombaki pigau deceng, nasaba mamuare nacappuriki deceng. Yang ketiga, innallaha ma'as sabirin. Sabbaraki tu, Pak, nasaba dua mi tu bawang di millau tulung ri Puang Allah Ta'ala. Sabbara nennia sempajammu. Nasaba iyatu sabbara e, Pak, dega paggangkanna. Yako engka tu sabbara makkeda cauna, Pak, talliwa-liwa ni, tennia pa tu sabbara itu. Karena ketika kesabaran, Pak, tidak ada batasnya. Dan sholat, nasaba koni tu, Pak, marillauki curhat di Puang Allah Ta'ala. Tidak ada tempat bisa kita curhat sangadinna koki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako curhatki bali bolata, boleh jadi hari ini, Pak, begelloi, baja sangadi bersaingan dengan karena pekerjaan, wedding natantangaki jata karena keluarga atau saudara kita. Tetapi curhat kepada Allah, degaga bocorna rahasiata. Tapi banyak sekarang, de na curhat na ri Puang Allah Ta'ala, de tu na curhat padana rupa tau, curhat siko di HP. Nah, itu solangiki. Nah, makanya inilah yang harus dijadikan sebagai prinsip, maka itu mati mutlak dan semuanya pasti akan menghadapi. Iyanatu tellu diakkatenni, termasuk doa kepada orang tua kita, termasuk bacaan Al-Quran, yang ketiga passidekkata. Itu hanya tiga pesan, mudah-mudahan manyameng, nah, supaya bisa kita lakukan dalam kehidupan kita. Mengakhiri, mari kita bersama-sama kembali membacakan suratul Fatihah kepada almarhumah, teman-teman lebih almarhum, almarhumah Hajjah Tawasa. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin. Jadi, tadampengeng maraja narekko engka ada tessipato, akkatta nennia wenni madecetta, mohon maaf yang sebesar-besarnya, dan kami ucapkan tetap sabar-sabar dan ikhlas menerima apa yang diberikan oleh Allah. Nasaba makkeda pappasenna panritata, de nulle magello cellonna ulawengnge ko de napura ditunu, de nulle makessing anrena panre bessie nako de napura dilanro, de nulle makessing teppe'na seddi rupa tau nako de napura poloi paccobana Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ujian cobaan ini bisa menambah iman kepada kita. Tentunya kita nantinya insya Allah tamaki uleng mapaccinna Puang Allah Ta'ala dalam keadaan iman dan ketakwaan menambah dan kita diangkat derajat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekian, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan dan tadampengeng maraja, dan saya mengucapkan terima kasih banyak kepada alena tomatoa malebbita, senior saya, guru saya, dan telah memberikan amanah kepada kami. Sekian, billahi taufiq was sa'adah. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaro denre ada pangaja yang telah disampaikan oleh alena Al-Mukarram Al-Ustaz Rizwandi Muin, S.Sos. Insyaallah mamuarei aga iya engkae pula-pula turaki mancaji boko temmawari nennia mabbarakka maneng ri seseta. Jadi malolo na macca. Jadi